Nga tshikhuwa malume. Tshone tshikhuwa. A ri shume mara maipfi a songo kana dzebuha no phozesa maḓanu shuma madzina. Yeah. Nṋe ndi pfi Ṋemusunda Khulisa, murangaphanḓa wa tshiimiswa tshi no vhidzwa upfi The Community Services. Project heyi project heyi sa vhadzulapo ye ra i thoma ya pfi The Community Service yo thoma mahoḽa. Sorry, maipfi maipfi kha Vho khou takuwesa vhavho, so no amba. Project yo thoma lini? Project ye ra i thoma ya pfi The Community Services yo thoma mahoḽa. Hai no, a vha ri ṱalutshedze yo thoma lini. Project ya pfi The Community Services yo thoma mahoḽa. Tshiitisi uri ri thome project heinoni ndi nga nṱhani ha uri ra ri khou vhona ri na thambulo kana ṱhahelelo nga maanḓa ya nḓisedzo ya tshumelo iṅwe na iṅwe i sa nga tou uri ifhio na ifhio, sa musi vha khou zwi vhona uri muḓagasi a huna, maḓi a huna, ende ri tshi thoma ra ro ro tsikeledziwa nga maanḓa nga nṱhani nga maanḓa kha issue heyi ya COVID ya dzi COVID-19, ha dovha ha ḓa dzi khoḽera, zwi zwoṱhe zwi khou ṱoḓa maḓi ende riṋe sa vhadzulapo a ri na hayo maḓi, ri vha ri khou tea uri ri koḽeke zwiṱukuṱuku zwine ra vha nazwo zwa dzi sasa zwine riṅwe ri vha ri tshimbila kha milenzhe ya vhana, ri tshi lu hola ri khou renga maḓi wana kha zwiḽiwa zwi khou shotha na mishumo u sina. O takala boboti. All right.